Azul. Ad nebdut la balade-akini n wass-akini s lwerd-akini. Ass ameggaz, ass amerbuḥ. Voilà, aql-aɣ netteddu ar déjeuner di l'hôpital. Mbeɛd ad nkemmel alamma la nouvelle ville. Ddut-d yid-neɣ. Akka tettwalim dakini les commerces-nni zdat déjeuner akked l'hôpital, en face l'hôpital. Voilà, taki d tawwurt n l'hôpital, akka tettwalim. Dakini. Voilà, Nadir Muḥemmed, d ameɣras. Ccahid Nadir Muḥemmed. Akka tettwalim, une petite présentation-ines. Ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, atan xedmen un très bon éclairage ussan-akini. Balak ilmend umulli wis 69 tegrawla n tmurt n Lezzayer. Voilà. Wagi d abrid yettawin ɣer unnar umenzu n novembre. Akka teẓram anda tetturar la JSK. Ma la corbeille-agi sinistrée. Muqel kan. Ur tezmir ara. Lḥiḍ-agi diɣen izewwqen, tagi n traxa, ha? Muqel kan, muqel kan. Voilà. Akka akkit, ha? On peut pas passer sans voir le tableau-yakini. Win i t-ixedmen, ixdem-as les cheveux, ttaken acbi ar ṭṭejra-yakini. Rebbi yebɛed ɛla kulli ḥal i yesseḍ. Wild 01. Ah. Beau, hein? Ttak acbi la porte-parole-nni la Maison Blanche di Marikan. Voilà. Ma d akini, d akka d-sserbayen les tickets, hein? Hay. Voilà, Ḥamaci. Ad t-id-neṭṭef mebɛid. Voilà, portrait n Ḥamaci. Ah, iɛedda-d tkeṛṛust-agi. Voilà. Tebda la circulation, hein, deg la ville. Attan 6:30. Attan 6. Voilà, tagi la balade tṣebḥit. Bien sûr, tura nekk ad kemmleɣ alamma la nouvelle ville, ad d-nawi ttṣawer nniḍen, ma nufa-d kac ḥaǧa exceptionnelle. Voilà, tanemmirt-nwen, bonne journée, ar tufat.